Halo guys, welcome back to my channel di Hanjit Review. Belakangan ini gue lagi pengen mencoba keyboard mechanical. Kebetulan gue lagi mencari nih, kira-kira apa yang cocok buat gue ya? Apakah gue beli yang murah aja atau yang mahal sekalian? Nah, pas gue browsing, gue nemuin keyboard ini. No, ini bukan Keychron K2, tapi ini Jingzhou K2. Penasaran gimana reviewnya? Yuk kita lihat video berikut ini. Oke guys, jadi ini dia keyboardnya ya. Boleh gue bilang ini plug ketiplek mirip banget dengan Keychron K2, cuma bedanya ini semua bahasanya bahasa Cina yang gue nggak ngerti ini apa artinya ya. Cuma kalau dilihat dari packagingnya, dari kelengkapannya, kemudian even ketika ini connect ke USB ataupun via Bluetooth pun ini kedetek sebagai Keychron K2 ya. Berdasarkan review orang-orang yang udah pernah beli produk ini di websitenya, dia sempat ngecongkel salah satu spacebarnya, dan ini memang tulisannya Keychron K2. Gue pun udah mencoba nyongkel sendiri, dan yes, ini tulisannya Keychron K2 versi kedua ya. Jadi entah ini beneran OEM-nya Keychron atau gimana ya, cuma so far based on pengalaman gue selama beberapa bulan ini, gue cukup puas dengan produk ini. Build quality-nya cukup solid dan juga untuk dipergunakan sebagai daily driver juga sangat baik. Kalau kita coba unboxing dari dalamannya sendiri, itu boleh dibilang ini sama persis dengan apa yang kita dapatin ketika kita unboxing di Keychron K2. Bedanya cuma paling di bahasanya doang, dimana Keychron bahasa Inggris tapi ini Jingzhou bahasanya bahasa Cina. Kemudian apa aja kita dapetin? Yang pertama tentu saja jelas keyboardnya yang kita dapetin. Kemudian kita mendapatkan kabel USB Type-C, ada manual, ada quick start guide, ada extra keycap juga ya. Dimana di sini boleh dibilang ini sama persis dengan apa yang kita dapetin ketika kita unboxing Keychron K2. Dan kalau kalian bingung dengan quick start guide-nya yang semua dalam bahasa Cina, kalian bisa masuk ke website Keychron dan kalian bisa ikutin petunjuk-petunjuk yang ada dalam website tersebut ya. So far udah gue ikutin petunjuk-petunjuk yang ada di website Keychron dan semuanya ya work well ya dengan keyboard ini ya. Jadi gue semakin yakin kalau ini sebenarnya adalah OEM-nya Keychron yang mungkin boleh dibilang rebranding ya. Tapi ini belum tentu valid karena gue belum sempet atau belum menemukan research yang menyatakan bahwa ini adalah rebranding dari Keychron itu sendiri. Secara build quality boleh dibilang keyboard ini cukup solid, cukup premium ya. Nggak ada kopong-kopongnya, udah gue coba, inspeksi pun juga tetap kokoh ya, beratnya pun mantep. Dan nggak malu-maluin lah kalau kalian pengen pakai ini tempat kerja ataupun tempat umum. Kebetulan gue juga nyari keyboard ini yang boleh dibilang looks-nya kalem, mechanical, yang cocok buat keperluan produktivitas sehari-hari. Keyboard ini juga punya dua tipe konektivitas, yaitu via Bluetooth dan USB Type-C. Type-nya pun juga cukup rapih ya karena dia ada di samping. Jadi kalau kalian mau pakai kabel pun dia nggak akan kelihatan terlalu berantakan karena dia letaknya di samping. Gue pun udah mencoba menggunakan koneksi Bluetooth-nya. Ini kurang lebih bisa bertahan lebih dari seminggu lah, karena gue pakai juga buat daily office work. Itu mungkin bisa dibilang sekitar 9-10 hari kerja juga masih bertahan sebelum kita harus ngecas lagi ya. Dan satu hal yang gue notice dan cukup menyenangkan adalah ketika kalian menggunakan koneksi Bluetooth dan let's say kalian tinggal keyboardnya barangkali mau ke toilet ataupun mau ambil minum, dan ketika kalian kembali ke meja kalian, keyboardnya ini langsung connect ke Bluetooth-nya sekalipun dia punya mode resting atau mode istirahat bila tidak digunakan dalam beberapa waktu. Untuk switch-nya sendiri kebetulan gue dapet yang brown switch ya. Jadi kalau gue lihat dari websitenya ini pun harusnya brown switch-nya tipenya Gateron ya. Jadi kenapa gue dapet yang brown switch, karena gue nggak mau terlalu berisik, karena ini mau dipakai ke sehari-hari di kantor. Kalau pakai blue switch kan berisik banget, tapi kalau pakai red switch itu mungkin terlalu linear ya, mirip-mirip aja dengan keyboard laptop. Jadi masih dapat feel tactile-nya ya. Oke, so far dengan brown switch yang cukup tactile ini gue pun cukup nyaman dan boleh dibilang cukup satisfying ya. Ketika kita ngetik dengan menggunakan keyboard mechanical ini, keyboard laptop sebagus apapun jadi
jadi kurang greget gitu. Oke, kalau kalian penasaran gimana dengan typing testnya, yuk kita coba saksikan typing test berikut ini. Oke, kita coba typing test ya. Oke, itu dia review singkat dari pengalaman gua menggunakan keyboard Jingzhou Kecho atau Keychron Kecho ini. Overall boleh gue bilang gue sangat puas dengan keyboard ini. Gimana enggak, dengan harga yang boleh dibilang setengahnya aja, hampir setengahnya mungkin kalian bisa mendapatkan keyboard dengan build quality yang mungkin setara dengan Keychron Kecho aslinya ya. Cuma mungkin ini rebranding aja, nggak ada embel-embel Keychronnya, hanya ada embel-embel Jingzhou. Ya cuma mungkin kalian harus bersabar karena ini pengirimannya langsung dari Cina ya. Jadi kalau kalian pengen mendapatkan keyboard dengan kualitas yang cukup baik dengan harga yang boleh dibilang murah, tapi kalian nggak terlalu masalah dengan menunggu pengiriman dari luar negeri, ya silakan cek e-commerce yang berwarna merah. Sekian review singkat dari gua, mudah-mudahan kalian suka dengan video review singkat ini. Jangan lupa ya untuk klik like dan subscribe serta aktifkan lonceng notifikasinya biar kalian terus update dengan video terbaru dari Han GT Review. Gua pamit, sampai berjumpa di video berikutnya. Dadah.